السلام عليكم طلابنا جميعا. اليوم نستكمل الجزء الثاني من محاضرة ال Local Complication of Local Anesthesia. طبعا نستكمل ما أخذناه بذيك المحاضرة. نجي اليوم للنقطة السابعة اللي هي trismus. ببساطة، ال trismus، ال definition مالته is the spastic أو tetanic spasm of the jaw muscle or it is a prolonged spasm of the jaw muscle which lead to restriction of the mouth opening. We know that the mouth opening is about 40 to 45. So if the mouth opening is less than this numbers or if the mouth opening between 5 millim to 23 millim, this is defined as limitation of the mouth opening or it is known as trismus. So the trismus is the tetanic spasm or prolonged spasm of the jaw muscle which lead to the restriction of the mouth opening. يعني طلاب، ببساطة هو انه قلة فتحة الفم. فتحة الفم هي بال normal، بالاعتيادي، بال male 45 مليم وبال female هي 40 مليم. نقدر نعتبرها انه هي restricted mouth opening او limitation بال mouth opening، زين، من تكون الفتحة 5 الى 23 مليم. طبعا this designation of a trismus previously described only for cases of tetany. يعني هو هذا اللي جابوه من tetany، من الكزاز اللي يصير عندهم trismus ويصير بعدين عندهم respiratory failure والى اخره. بس now، بالوقت الحاضر او هسه، هاي التسميه هي مشت على اي restriction of the mouth opening بإهمال السبب without seeing to the cause of restriction. So any spasm or any restriction of the mouth opening beyond the normal limit is known as a trismus. زين، هسه عرفنا ال definition مالت ال trismus. ال causes مالت ال trismus، طلاب كلش انتبهوني على ال causes مالت ال trismus: trauma to the muscle or a blood vessel in the infratemporal fossa is the common etiological factor in the trismus associated with the dental injection. Trauma to the muscle by local anesthesia or by local anesthetic solution, either intramuscular or supramuscular. The local anesthetic solution is myotoxic to the muscle. So if the treatment is not begun early or properly, this lead to muscle necrosis, fibrosis and scarring. Trauma to the blood vessel. If there is a trauma to the blood vessel or there is hemorrhage within the area, this lead to the trismus because the blood is also is myotoxic and irritant to the muscle, and this also lead to the muscle fibrosis and scarring. Also, local anesthetic solution in which alcohol or cold distillate مثل glutaraldehyde أو الكحول يصير diffusion local anesthetic solution، هذا هم irritant لل muscle وممكن هم يؤدينا إلى trismus. أيضا ال infection، هم ال pus الموجود هم ممكن يؤدينا إلى trismus. وإذا excessive volume of local anesthetic solution into restricted area with less and this lead to the distension of this area, also this lead to the post injection trismus. ولا ننسى multiple trials of needle injection، عدة محاولات ال needle injection همين راح يؤدينا إلى ال trismus. الواحد يسأل يقول يعني ال hemorrhage ليش راح يؤدينا الى trismus؟ ال hemorrhage من صار واجى موجود بال muscle، سواء hemorrhage من ال blood vessel داير ما داير ال muscle او ال muscle هي نفسها ال capillaries الموجوده، هذا راح شيء يؤدينا؟ اذا blood يتجمع، ال blood irritant لل muscle، فرأسا راح يسوي لك muscle spasm. اذا هذا طول والعلاج ما بدينا هسه، بعدين راح نعرف بالعلاج ايش راح يسوي لك. راح يسوي لك irritation muscle، راح بعدين يسوي له muscle fibrosis، muscle necrosis، بعدين fibrosis، بعدين scarring، ولا في بعض الاحيان ينتهون ال patient ب permanent، مو permanent، وانما نسميه chronic restriction of the mouth opening. طبعا خلي ببالك، قبل لا نجي ال prevention، ال problem اللي تصير with like this patient، ال problem شنو؟ ال problem تجيك ويا مريض with trismus، ال problem تصير انه ال patient coming to you one day or 3 days after dental visit complain from pain and limitation of mouth opening. Usually this is mild, so you should start أو you should diagnose that this is post injection شنو؟ Trismus، تمام؟ يعني من النادر انه تكون الحالة chronic. فال management، من اجاك مريض بعد يوم الى 3 ايام وعنده limitation بال mouth opening وعنده شنو؟ عنده pain، فتبدي بانه تعرف انه هذا صار يعني trauma to the one muscle of infratemporal fossa, especially medial pterygoid muscle. فتبدي بال heat therapy, application of heat to the affected area، طبعا 20 دقيقة كل ساعة، او تخليه يتمضمض warm saline rinse او فد warm water. تحاول انه تنطي analgesia، مسكنات الام، non steroidal او anti inflammatory drug، حتى تقلل من ال pain وتقلل كذلك من ال inflammation الموجود. تنطي في بعض الاحيان muscle relaxant مثل الفاليوم او other benzodiazepine، وتحاول انه تبدي physiotherapy لل muscle. احنا عاده نسميه tongue depressor exercise، او اكو في بعض الاحيان فتاحات معينه نستخدمها احنا جماعه ال maxillofacial، نحاول انه نفتح ونسد حلق المريض. طبعا هاي التمرين يعاد 5 دقائق كل 3 الى 4 ساعات، او في بعض الاحيان كل ساعتين ينعاد 5 دقائق الى 10 دقائق، تحاول تفتح حلق المريض. اضافة الى ذلك انه تحاول انه تستخدم له chewing gum حتى على مود يصير lateral movement of the TMJ. هاي ال treatment should begin early when the patient coming to you complain from pain and trismus. زين، عادة خلي بالك، احنا قلنا ان احنا one of the most common complication of the local anesthesia هي ال pain. زين، طبعا ال trismus ممكن most of the cases is mild, most of the cases are mild, but in some time chronic and difficult mobility or high mobility occur بسبب انهم ال hemorrhage صار بالمكان، صار عندنا fibrosis، وهاي صار بهاي الحالة scarring، وبهاي الحالة تحتاج انه انت refer this patient to maxillofacial surgeon. ال prevention بالوقت الحاضر عرفنا. اذا ال prevention، حاول انه انت يعني قلنا most common cause هو trauma to the muscle or blood vessel. اذا في بهاي الحاله طبعا اول شغله انه use sharp sterile disposable needle حتى avoid infection. النقطة الثانية use aseptic، لازم انت عندك aseptic technique. بالضبط هي sharp sterile disposable needle، اذا هي not contaminated needle حتى تغيرها من مريض الى مريض اخر. حاول انه تقلل ال insertion مالت ال needle بحيث انه تقلل trauma لل soft tissue. تحاول انه ما تستخدم كميات هوايه، خصوصا في حاله inferior alveolar nerve block، وذاك مريض مرات يجيك 5 carpules او 6 carpules او 7 carpules مستخدم له، انت يجي يعاني من هاي المشكله. إضافة إلى ذلك أنت تكون على دراية بال anatomy وتستخدم ال anatomy الصحيح، اللي هو المسافة ما بين ال coronoid notch وال pterygomandibular raphe، بحيث أنت good anatomical knowledge, you have good anatomical knowledge in order to avoid this type of complication. هذا طلاب بموضوع ال trismus. زين، نجي النقطة الثامنة، ال soft tissue injury، self inflicted trauma أو self tissue injury to the lip or tongue or in sometimes of buccal mucosa is common complication which most commonly occur in younger children and also in mentally retarded patient. تمام؟ و the cause of like this trauma is there because of soft tissue anesthesia is lasted longer than pulpal anesthesia، بسبب انه soft tissue تطول اكثر. يعني تشوف انه اخر شيء المريض يلا يجي الالم، يقول لك: دكتور، طلعت من عندك من العياده وسويت لي حشوه جذر او سويت لي extraction، وبالاخير اجاني الالم بالليل كلش. ف soft tissue anesthesia هي تطول فتره، زين، تطول فتره، sorry، تطول فتره اكثر من، عفوا، ال pain. يقول لك: دكتور، طلعت رحت للبيت وصار عندي الم، بس بقى عندي بنج، عندي بنج، انا باقي المكان خدران عندي. تمام طلاب؟ فيعني هو الخدر مستمر وصار ال pain. او مرات عندك المريض اصلا، يعني خصوصا اذا تسوي له حشوه جذر، مرات هو عندك بالعياده يقول لك: دكتور، بدا عندي الالم بس انا خدران. شنو السبب؟ انه ال soft tissue anesthesia هي last longer than pulpal anesthesia. فبسبب انه ال soft tissue anesthesia تطول، فممكن انه المريض يرجع ياخذ hot drinks، زين، ممكن ياخذ ممكن ال patient يسوي self inflicted trauma by his teeth to the tongue, to the lips، خصوصا children. فبهاي الحاله انه خصوصا بال children تحاول انه توعي اهله انه ممكن هذا يعض على ال lips مالته او ال tongue مالته. طبعا عاده هو بال lip. فذلك انه في بعض الاحيان شو تسوي انت؟ تخلي cotton roll، زين، تحاول تخلي cotton roll ما بين ال lip وال teeth حتى الطفل ما يحاول يعض عليها او تقلل من العض مالته. كذلك انه تحاول توعي المريض انه يابا ال hot drinks او hot fluid، زين، يعني تحاول تتجنبها طول ما طول anesthesia، الى ان تروح تبدي تشعر بالمكان، تبدي يصير عندك تحسس، يلا ذاك الوقت تبدي تاخذ راحتك بالاكل او الشرب. طبعا ال management مالتها طلاب، ال management of injury او like this injury هي conservative، مجرد follow up للمريض، مجرد هي reassurance للمريض. يعني only it is treatment نسميه احنا symptomatic treatment. شنو symptomatic؟ يعني انه المريض symptomatic treatment، يعني اكو pain بالمكان نعطي analgesia، زين، اكو infection نعطي antibiotic. نحاول cold، يعني اذا عرفنا ال trauma خلال اول 8 ساعات، فممكن انه نعطي cold rinse. ليش؟ حتى تقلل من ال edema او ال swelling. نحاول مكان ال ulcer يخلي مكان Orabase او يسموه lubricant او في بعض الاحيان فازلين، حتى يقلل ال irritation، يقلل ال dryness من المكان. يعني تعرف انت من dryness واكو ulcer راح يزداد ال pain، فمن يسوي لها lubrication للمكان راح يقلل ال irritation الموجود. hematoma طلاب، هسه نجي لنقطة. طبعا خلي بالك، trismus، hematoma، infection، هاي related terms، يعني واحد له علاقة بالثاني، ولذلك لازم نعرف شلون نسوي management بهيجي cases. ال hematoma ببساطة is a localized mass because of effusion of blood from intravascular to extravascular spaces. So this lead to formation of the localized mass. The cause due to penetration of a blood vessel, either during penetration or withdrawal of the needle. So if the hematoma appear extraoral, the patient will notice that there is development of swelling and discoloration and a bruise at the site of the extraoral. If it is intraoral, also there is swelling and there is ecchymosis or there is discoloration of the intraoral hematoma. يعني طلاب، ال hematoma هي عبارة عن swelling أو mass، localized mass أو swelling. ال cause مالته because انه انت سويت injury لواحد من ذني ال blood vessel، اما pterygoid venous plexus during maxillary nerve block or posterior superior alveolar vessel, posterior alveolar nerve block. فنسوي injection trauma pterygoid venous plexus, posterior superior alveolar vessel او inferior alveolar vessel، او مرات mental vessel او infraorbital، بس infraorbital vessel rare يصير بها hematoma. ف اي injury لهاي ال vessel ايش راح يسوي لنا؟ Effusion of blood، ال blood يطلع من intravascular ل extravascular space. من صارت هذا صارت عندك hematoma. بال posterior superior alveolar nerve block، هاي ال hematoma راح تطلع extra oral، فممكن انه بعد فترة المريض يبدي يشوف، يقول لك: دكتور، بديت اورم هذا المكان، هذا الورم ما كان موجود عندي. زين، وبالنسبة لل intra oral لا، تشوف swelling in the medial aspect of the mandible، وكذلك ال discoloration يكون واضح بهاي المناطق. طبعا هذا swelling due to شنو؟ posterior superior alveolar nerve block. شوفوا هذا ال swelling يبدي بعد فترة، شوف ظاهر داير ما دار ال condyle، بادي جوا ال eyelid، جوا ال cheek، منطقة ال cheek هذا. وكذلك شوف واضح الازرقاق الموجود، discoloration او ال ecchymosis الموجود، ecchymosis الموجود، sorry. زين، طبعا نجي ال problem. شنو ال problem الموجودة هنا؟ ال problem انه ال patient will notice that there is development of swelling and discoloration or ecchymosis of the area. هاي نقطة أولى. مرات ال patient not notice swelling in this area، especially if there is injury to the inferior alveolar nerve، inferior alveolar vessel. فممكن انه المريض ما راح يلاحظ هذا الشيء. بس شو يجيك المريض؟ يجيك pain، ويجيك شنو؟ او يجيك limitation of mouth opening او trismus. تمام طلاب؟ فهاي ال problem الموجودة. طبعا خلي بالك، بهاي المنطقة اللي هي posterior superior alveolar nerve block، posterior superior alveolar nerve block، بالبداية ال swelling ما يبين الى ان يصير filling لل infratemporal space. من يصير عندك filling لل infratemporal space، وراها يبدي ال swelling، ويبدي بداية جوا ال condyle، بعدين يروح لل cheek، بعدين يروح جوا ال eyelid. فاذا ينمي ال infratemporal space يلا يبين. كذلك بالنسبة لل mandible يصير swelling intra oral. في حاله inferior alveolar nerve يصير intra oral ويكون medial to the ramus، بس في بعض الاحيان ما يبين عندك، فيجيك مرات المريض شنو؟ complain of trismus و pain. تمام، زين، ال management بهاي الحالة شو تسوي؟ بحاله ال posterior superior alveolar nerve block، تشوف انه او اي swelling او body hematoma، شفت اكو hematoma بالمكان، تحاول انه تسلط لمدة ضغط دقيقتين بالمكان. طبعا اطمئن، مرات هي اصلا ال hematoma تصير اذا تصير مثلا blunt trauma لل cheek، تشوف المريض يصير عنده hematoma. طبعا هاي يصير expanding hematoma، يصير expansion وبعدين توقف بمكان. والسبب شنو؟ انه ال clot تكونت، اضافه الى ذلك ال extravascular pressure exceed ال intravascular pressure، فخلاص وراها راح شنو؟ يتوقف ال bleeding عندك. تمام، فانت تحاول تسلط، من شفت اكو يعني expansion يعني ظاهر، فحاول فد cold pressure وتحاول تسلطه على المكان، او intra oral حاول تسلط ضغط على ال medial side of the ramus. بس في بعض الاحيان هذا وبالعاده انه يكون غير مفيد، والسبب انه ال vessel هي inside the bone. زين، يعني ال vessel يعني سواء inferior alveolar وال posterior superior alveolar nerve هي تكون deeply seated، فلذلك انه صعب انه تسلط عليها ضغط بحيث انه ممكن توقف ال bleeding الموجود. بس خلي بالك انه ال bleeding هو راح يوقف بسبب انه وين extravascular exceed intravascular، اضافه الى ال clot الموجودة راح تصير. طبعا انه تحاول تسوي انه reassurance لل patient، ولازم يعني تشوف انه شنو سبب ال bleeding اللي صار عندك. وفي بعض الاحيان خلي بالك انه ال swelling يجيك بعد يعني يوم ولا 3 ايام، يجي يقول لك: دكتور، انا يعني ما قدرت افتح حلقي او اكو عندي مشكله، فتتوقع انه شنو هذا؟ صارت ممكن injury للمكان. فال management مالته، اريد اوصل لك الفكره، هي شنو؟ ال management like the management of trismus، نفس ال management في حاله ال inferior alveolar nerve block. ال prevention، اكيد ال prevention انه لازم انه ما نسوي relocate. طبعا ال prevention لازم يعني ال standard protocol for posterior superior alveolar nerve او inferior alveolar nerve لازم نتبعه. اضافه لذلك تكون عندنا درايه بال anatomical landmark الموجوده بالمنطقه. طبعا خلي ببالك اكو فد نقطه مهمه، انه المريض اول يوم من صار عنده هذا ال swelling وصارت عنده هاي ال hematoma ممنوع يستخدم كمادات حاره. ليش؟ لان ممكن هذا يصير vasodilatation وممكن يزيد ال hematoma. ممكن اذا يريد يستخدم كمادات باليوم الثاني. طبعا اذا جاك المريض pain وماكو فد swelling وانت متوقع انه صار عندك injury hematoma، خصوصا بال inferior alveolar nerve block، فال treatment مالته تكون like management of trismus. نجي طلاب للنقطة العاشرة وهي ال infection. An infection after local anesthesia administration nowadays is very rare because of the introduction of sterile disposable needle and a glass cartridge. The most common cause of infection is the contamination of the needle when touching the mucous membrane before administration of local anesthesia into target site. يعني انت في بعض الاحيان تطخ ال local ال needle، ال tip مال needle، في بعض الاحيان بال saliva، ولو اكو يقول لك انه ال saliva هي موجوده oral flora، بس دول ال medically compromised، او في بعض الاحيان touch infected site وبعدين نسوي penetration لل needle to the target site، ممكن شنو راح تؤدي لك الى infection. في بعض الاحيان improper technique او improper handling of the local anesthetic equipment ممكن ايضا تؤدي لك الى infection، او في بعض الاحيان انه انت المكان بي infection وتجي بمكان infection وتدفع ال local anesthesia، ف pressure سويت وسويت spreading لل infection. طبعا بالنسبه لل infection، طبعا خصوصا after inferior alveolar nerve block، في حاله ال infection يعني ال patient يجيك ال patient pain نفسه، pain و limitation of mouth opening، فال management مالتك شنو؟ like management of trismus، اللي هي نبدي analgesia ونبدي muscle relaxant ونبدي exercise. طبعا طلاب، انا عندي تحفظ دائما على المكان او استعمال ال heat، يعني حاول ال heat هو the last solution تستخدمه، حاول ال heat تقللون من استعمالها، لان ممكن يطلع لك في بعض الاحيان infection وممكن يسوي لك spreading infection. فتستخدمون analgesia و muscle relaxant وتستخدمون شنو؟ exercise. فعاده المفروض انه انت خلال 24 48 ساعه المفروض المريض يبدي بتحسن. اذا المريض ما شعر بالتحسن، تمام، فاذا تتوقع انه بهاي الحاله هو صار عندك infection، خصوصا اذا associated with fever، redness of the area، fever، redness of the area موجود، اذا عندك swelling بالمكان، تمام، فتتوقع هاي infection، فتبدي prescribe antibiotic for patient for 7 الى 10 days، اللي هي تتكون من بنسلين، واذا ال patient allergic to penicillin تعطيه ازيثرومايسين، او في بعض واضافه الى ذلك تنطي فلاجيل اللي هي يشتغل على 60% او 60% من ال infection بالمنطقه ال head وال neck هي بسبب ال bacteroid species او anaerobic bacteria like bacteroid fragilis، فتنطي فلاجيل، اضافه الى ذلك بنسلين او ازيثرومايسين او erythromycin if the patient allergic to penicillin، على وتعالجه كمعالجه يعني infection. في حاله انه عالجته ك trismus وما استجاب المريض بعد 48 ساعه. طبعا خلي بالك اكو فد نقطه نسيت طلاب اذكر لكم اياها، في حاله ال hematoma، يعني بعيد عن infection، في حالة ال hematoma خلي بالك انه ال hematoma يصير بها، اي hematoma يصير بها resolution 7 الى 14 days، تمام. يعني هاي النقطة طلاب بالنسبة لل hematoma، ال hematoma resolution هذا discoloration يكون resolution مالته 7 الى 14 يوم. هذا ال infection طلاب، فاذا جاك واحد مريض بعد inferior alveolar nerve block يعاني من pain و limitation mouth opening، تعالجه ك trismus ما استجاب. او اذا ما استجاب وبقى ال pain، فمعناها انه infection صار بالمكان. Infection تعالج، infection، antibiotic شنو؟ For 7 الى 10 days. ها هي الموضوع بكل بساطه طلاب. ما استجاب antibiotic، تحوله maxillofacial surgeon، معناها اريد incision and drainage. طبعا ال prevention انه حاول يعني المكان، يعني ال cartridge تحتفظ بال containerات مالتها وتكون مغطايه طول الوقت. ال cartridge في بعض الاحيان ال hub مالته، بس راح نشوف هاي المحاضرات، هذا المكان اللي تدخل بيه needle بال cartridge. في بعض الاحيان يجي فد swab مال كحول ونعقمه بالمكان مالته. وحاول انه اكيد نستخدم بالوقت الحاضر disposable needle. وقت الحاضر infection due to local anesthesia قلنا because rare because of the presence of sterile disposable needle and glass cartridge. طلاب، هاي ضفتها عن محاضرة العام، لأنه هاي محاضرة العام ما موجودة. هاي كلش مهمة، وهواي طلاب من وصلوا صف رابع، صف خامس، تخرجوا، صاروا اطباء اسنان، بدأوا يسالون عليها، فشفت انه هاي يعني نقطة مهمة انه نذكرها. Post anesthetic intraoral lesion. هواية من الناس، هواية ناس يقول لك: دكتور، انا رحت الطبيب اسنان ورا ما اشتغلني صارت فطريات بحلقي، وصارت فطريات، وهاي ادواتها مو نظيفة، فصارت فطريات بحلقي وانا عفته. فلازم طلاب نكون عندنا توعية طبية انه نعرف القضية. هواية اطباء اسنان احنا نروح لهم تكون ادواتهم جدا نظيفة وضمن البروتوكولات، بس تصير شنو؟ هاي يسموها الناس هي الفطريات او التهابات بالفم. هاي ما لها علاقه، يسموها post anesthetic intraoral lesion. اما تكون مثل يسموها aphthous stomatitis مثل هاي، او herpes simplex. اذا two type of post anesthetic intraoral lesion هي اما ال aphthous stomatitis المثل هاي، او نسميها aphthous ulcer، او شنو؟ هيربس. خلي بالك، ال aphthous stomatitis تصير ب non keratinized mucosa، يعني ب movable mucosa مثل ال lip، مثل ال buccal mucosa، بينما الهيربس زين يكون mucosa attached to the bone مثل ال palate. طبعا most commonly انه الهيربس يصير، فلذلك تشوف انه المريض تعطي local anesthesia، زين، مثل mental nerve block او inferior alveolar nerve block، وراها يرجع المريض يقول لك: دكتور، انا قاعد اشعر حرقه بالمكان. ورا كم يوم تشوف انه تطلع هاي القرح الموجوده بالمكان. وفي بعض الاحيان المريض من قد الخبره يقول لك: دكتور، انا ورا ما تعطيني هاي ال injection راح تطلع عندي قرح وابدي اعاني اسبوع الى 10 ايام وتروح. طبعا ظهور ال aphthous stomatitis اني قلنا most commonly اللي ساهم عليها it is now not clear understood after administration of the local anesthesia. ال treatment مالتها symptomatic. خلي الطلاب انه بالك انه هي ما نقدر نمنعها خلاص. ممكن immune mechanism، ممكن انه local anesthesia يعني triggering immune mechanism او الى اخره. المهم انه ال mechanism of action is idiopathic. فهاي تشوف ال ulceration موجوده بالمكان، تحاول انه تنطي المريض symptomatic. اذا متاكد انه هي aphthous stomatitis مو viral، زين، فتخلي Orabase او Kenalog، وخلي بالك هو ال healing يكون 7 الى 10 days. في بعض الاحيان لا، شو تصير بالمنطقه، خصوصا بال palate، تشوف هاي يعني مو ulcer وانما هي عباره عن فد simple erosion موجود بالمكان، زين، او عباره عن فد بقع بسيطه موجوده بالمكان هاي، وهي يعني ال mucosa attached to the bone. فخلي بالك، اذا mucosa attached to the bone مثل palate، فهاي خلي بالك هي شنو؟ Viral infection، يعني herpes infection. طبعا ال treatment مالتها هم symptomatic، بس نتجنب شنو؟ ال Kenalog containing ointments or gel، فلذلك نستخدم Orabase. Orabase هوايه من عندها ال Orabase تحتوي على hyaluronic acid اللي stimulate healing. يعني بين قوسين نتجنب الاستيرويد، وضع الاستيرويد. احد الاستيرويد اللي نستخدمه هو ال Kenalog، يحتوي على الاستيرويد، فنتجنب وضع ال Kenalog بهذا المكان ونستخدم فقط Orabase. اما هنا مخيرين نستخدم Orabase او Kenalog، لانه ال aphthous stomatitis هي immune mechanism ما له علاقه بال viral. فهاي طلاب ردت انا انوه لكم على ال post anesthetic intraoral lesion اللي هوايه تواجه هوايه اطباء اسنان وهاي ومرضى، ويقول لك انه هاي انا التهاب حلقي. هو ابدا هي unknown mechanism lead to the formation of this intraoral lesions. Oedema طلاب، طبعا هاي oedema همين قلت لك اكو طلاب سالوني عليها هوايه. بعد التخرج، ولذلك نوهت انه اذكرها. ال oedema طبعا طلاب ما كتبتها بالمحاضرة، وانما انا احكيها، المفروض انتم تسجلوها وتحفظوها. ال oedema هي شنو؟ تعرف oedema is the swelling of the tissue, is the swelling of the tissue. It is not a syndrome, but it is maybe a clinical sign of some disorder. يعني واحد ورم، هذا نسميه oedema. Oedema بمعناها شنو؟ Swelling، يعني تورم. طبعا ال causes مالت ال oedema after يعني local anesthesia administration، خلي بالكم، هي rare يعني، بس بالعاده trauma. يعني انت مثلا انطيت local anesthesia وسويت trauma للمكان، فهاي ال trauma راح تسوي لك swelling. زين، مرات انت injection of شو اسمه irritant solution مثل الكحول هم راح يسوي لك swelling بالمكان، لانه stimulate immune mechanism. بعد hemorrhage، نزف بالمكان، هم راح يسوي لك swelling. النقطة اللي أحب أعرفكم عليها، أكو في بعض الأحيان، زين، يسموها angioedema. ورا ما تعطي anesthesia، ورا دقائق تشوف او ورا فتره تشوف انه المريض يورم، مثل ما هاي التورم الموجود. طبعا ال angioedema اما اكو hereditary او لا اكو acquired، مكتسبه. يعني واحد عنده مثلا، يعني يصير عنده هذا ال angioedema، هذا ال swelling after administration local anesthesia. مثل واحد عنده allergy، يقول لك: دكتور، انا عندي allergy موسميه. وال ester type most liable type for induce allergy. فمثل تعطي ester type of local anesthesia، ورا فتره مثلا، زين، راح تشوف شنو؟ راح تشوف انه صار عنده non pitting oedema، swelling بالمكان، زين، redness بالمكان، فتشوف انه هاي صار عنده swelling after administration of the local anesthesia. فاذا ال cause مالته نقول it is edema, it is due to allergy to the local anesthetic solution or one of the constituent of the local anesthesia. فاذا هاي معناها صار عندنا تحسس بالمكان وصار عندنا oedema بسبب ال histamine release، وهذا ال histamine release راح يسوي لكم vasodilatation. فهذا ال vasodilatation، ال protein راح تطلع لي برا، المفروض هي intravascular، فال protein راح تطلع extravascular، وبالتالي بخاصيه ال osmosis راح تسحب الماء، فراح يصير عندك swelling بالمكان. تمام طلاب؟ فهاي ال swelling اللي ممكن يصير او ال oedema اللي تصير after post or post local anesthetic injection، اللي نعرفها، اللي هي سبب ال trauma او الكحول او ال hemorrhage، وفد شيء يسموه angioedema او التحسس allergy، يسببه انه في بعض الاحيان يكون اما acquired او hereditary، سببه انه تحسس لواحد من المكونات مال ال local anesthesia او لل local anesthesia. ايش راح تسوي لنا؟ راح تسوي لنا histamine release، اللي راح release من ال mast cell او ال basophil، وبهاي الحاله راح يسوي لنا vasodilatation، وال proteins تطلع لي ورا، وبخاصيه ال osmosis تسحب الماء، فراح يسوي لنا ال swelling. طبعا خلي بالك انه ال causes نعرف ال treatment مالته. Hemorrhage 7 ل 14 day resolution، وعرفناها بذيش المحاضرات. Trauma انه كلها resolution هي temporary within days. اما اذا صار مباشره عندك swelling وتوقعت ال swelling بسبب انه allergy لل local anesthesia او احد محتوى مكوناته، فتبدي بال treatment اللي هي airway. يعني اول شيء position، المريض لازم يكون في ال upright position، وتسوي management يسموه ABCD airway. يعني تحاول انه اذا اكون اللسان مالته ما مورم، يعني حاول انه تخلي له فد airway، فد شيء، بحيث انه يبقى يتنفس، يبقى breathing عندنا، وال circulation يبقى الضغط مالته متوازن. نحاول انه نعطيه مغذيات اذا بدا يهبط عنده الضغط، ونعطي definitive treatment. طبعا هاي راح نشوفها بال anaphylactic shock يسموها بالمحاضره الجايه. نحاول نعطي ادرينالين، نحاول نعطي الارمين، نحاول نعطي ستيرويد مثل هيدروكورتيزون على مود نقلل هذا ال swelling، وهاي الحاله يسموها life threatening condition. فهاي طلاب ردت انولكم هاي الصوره، هي ال allergy after or post local anesthesia administration. هاي الصورة بالضبط. خلصنا يا طلاب من ال local complication of local anesthesia. طبعا موضوع جدا مهم، ان شاء الله بالمحاضرة القادمة نعرف على ال systemic complication of local anesthesia. طلاب، ردت يعني انطيكم فد شي على ال periodontal ligament injection لانه ال periodontal ligament injection. Periodontal ligament injection اللي one of the technique or it is one of the supplementary technique of local anesthesia like the intraosseous. It work by، هاي الصورة طلاب، it work by diffusion of local anesthetic solution through periodontal ligament to the apical area and diffusion into marrow spaces of interseptal bone. The advantage of like this technique is there is no anesthesia of the lip, minimal dose of local anesthesia, about 0.2 ml. The rapidity of onset of pulpal and soft tissue anesthesia, about 30 seconds, less traumatic than conventional, and it is an alternative to the inferior alveolar or any type of nerve block and can be used well. It is well suited to procedure in children. The disadvantage of like this type طبعا هيك بس disadvantage, we need proper placement of the needle, especially in posterior region, maybe leakage of solution، يعني السائل يطلع من المكان وممكن يسوي irritation للمريض ويسوي له gag reflex. Special syringe في بعض الاحيان تحتاج. اضافه الى ذلك انه ممكن انه هذا ال excessive pressure كلش عالي بالمكان، فممكن تطق عندك ال needle. اضافه الى ذلك في بعض الاحيان يسوي لنا discomfort يعني لل tooth، يعني ال tooth يكون tender بسبب انه ال local anesthesia pass through periodontal ligament into apical region and to the marrow spaces. وفي بعض الاحيان اذا فد large volume او heavy force ممكن انه شنو؟ ممكن يسوي لك extrusion لل tooth. طبعا ال indication مالته، ال indication مال periodontal ligament انه في بعض الاحيان اذا نريد مثلا نعطي local anesthesia بال mandible، مثلا ال lower 6، bilateral 6، left to right. خلي بالك، bilateral inferior alveolar nerve block مزعجه للمريض، وفي بعض الاحيان ما يسيطر على ال movement مالت ال tongue والى اخره، فننطي periodontal ligament وتخلصنا من هاي ال complication الموجوده. وفي بعض الاحيان حتى صعوبه بالتكلم، difficult in speech و difficult to control movement of the tongue، فلذلك نعطي periodontal ligament. بال children على مود شنو؟ Self inflicted trauma او self inflicted tissue injury، هذا راح يمنعها. اضافه الى ذلك patient يجيك مرات hemophilia, the technique of choice for like this patient يعني شنو؟ Periodontal ligament block، لان المريض ما راح ينشك. اذا انت properly use this technique ما راح ينشك المريض، خصوصا اذا يجيك severe pain، يعني severe pain وعنده هيموفيليا، ما ممكن، لازم هذا تصلح له factor 8 او factor 9. يلا، فشو تسوي له باي؟ تسوي له emergency procedure انه periodontal ligament و injection و pulp extirpation، وبعدين الى اخره تدزه الطبيب باطني يصلح لك ال factors وبعدين نسوي له extraction. في بعض الاحيان ال pain ما تعرف وين مكانه، فتجي ل tooth معين تعطيه PD ligament injection وخلاص راح ال pain، معناه هذا accused tooth. ما راح ال pain، خصوصا اذا maxilla او mandible او اكثر من سن بنفس المكان، فتنطي للسن المعين، خلاص راح ال pain، معناه هو ال accused tooth. Not ما راح ال pain ف not this accused tooth. واذا عندك اكثر من سن او سنين بنفس ال quadrant. طبعا ال contraindication مالته اذا اكو infection، inflammation، يقول لك انه ممكن تسوي spread infection، inflammation. وبال primary teeth، السبب بال primary teeth انه في بعض الاحيان تسوي لك enamel hypoplasia او hypomineralization or pitting of the permanent teeth. الاسنان الجوا، اللي جوا ال primary teeth، ممكن انه تطلع ويصير بها hypomineralization. ال nerve anesthesia هي to the nerve terminal nerve ending of the PD ligament and the apical region. طبعا قلنا الكميه مالت ال anesthesia هي 0.2 مل، اللي ياخذ bone و soft tissue buccal and lingual بالمكان كله around the tooth. التكنيك مالته طلاب، التكنيك مالته اذا single root واذا multiple root، تجي تدخل، عندك ال root، ال long axis مالته، وعندك شنو؟ Periodontal tissue. تجي تدخل ما بين ال tooth وال gingival sulcus، وال bevel مالت ال needle شلون يكون؟ يكون باتجاه ال tooth، وتدخل يعني المفضل proximally، يعني اذا مثل premolar، اذا ال canine، زين، اما تدخل proximally، اما mesial او distal حسب المكان، وتدخل وتسوي advancement لل needle، تحاول apically الى ان تشعر resistance، خلاص لحد هنا تقدر توصل needle، وتبدي تدفع شنو؟ Anesthesia، طبعا 0.2 مل، زين، for few seconds، زين. ال anesthesia راح تبدي خلال 30 ثانيه، تمام. اذا multi root tooth مثل lower 6، لا، تدخل mesial لل mesial root وترجع تدخل distal interproximal لل distal root، زين. يعني ما يهم سواء buccal او lingual، حسب المكان اللي accessible لك. واذا شفت في بعض الاحيان صعوبه interproximal، لا، ممكن تصير buccal او lingual، زين، بس تبقى انت محافظ along the long axis of the tooth. طبعا الطلاب، العلامات انه ال sign of successful PD ligament، number 1، طبعا اكيد subjective، انه تشعر anesthesia بال يعني loss of pain، sorry، subjective and objective، or it is simply loss of pain at the site of affected tooth، negative electric pulp tester، بعد ما يشعر بال electric pulp tester. إضافة إلى ذلك، تشوف أنه احد العلامات مال ال successful مال ال PD ligament injection انه تشوف area داير ما داير ال tooth يصير يسموها bleaching، زين، معناها انه المنطقه كلها اخذت anesthesia، زين. ف يعني بالضبط يسموه ischemia of soft tissue or bleaching of the soft tissue adjacent to the site of local anesthesia injection. إضافة إلى ذلك أنه تشعرون ب resistance بالمكان، resistance بالمكان، يعني ما يصير leakage of local anesthesia back to the oral cavity. فمن تجي تنطي anesthesia PDL ligament، تشوف يعني resistance بالمكان، فتعرف انه انت التكنيك مالتك صح. ومن تبدي تنطي ال PD ligament، تشوف المنطقه كلها صار بيها bleaching او بيض المنطقه او نسميه ischemia، فمعناه التكنيك مالتك صح. اضافه الى ذلك ان نشوف انه ال patient بعد ما يشعر بال tooth مالته بالمكان، يقول لك دكتور بعد ما احس بالسن مالتي. اضافه الى ذلك انه تشوف انه ال pain راح، ومن تجي تخلي ethyl chloride او electric pulp tester، المريض ما راح يشعر بالالم، فهاي نسميها subjective و objective. ارجو طلاب انه المحاضره غطيناها بشكل وافي، محاضره طويله بس هي محاضره كلش مهمه. ان شاء الله بالمناقشه نناقش الشغلات اللي ما مفهومه اثناء الشرح بالمحاضره. نشكركم ونشكر استماعكم ونشكر انتباهكم للمحاضره. شكرا جزيلا.